Viva la Via là, si vede tutto. Questo qua è molto bello. Dai, dai, tira freno. A Mebol. Bocchetta di Sant'Antonio. Tre, cuatri. No. Veloce, veloce, dai ragazzi! Siete nella cacca! Ma no il... Vai, vai, vai! È casino per chiudere il colpo adesso. Lasciala perdere. Vai, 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 hop, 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 hop. Ale! Bella, Ale! Ale! Vai, Ale, hop, hop, hop! Come ha perso le chiavi? Ehi! Perché non c'era parcheggio più! Non si è fermato perché non c'era parcheggio! Allora, però, guarda che fanno! Guarda, ehi, ehi, piano, piano! Velo. Alore, po si torna. Torno corretto. Terate. Cosa si spiega adesso?